investeerimisjutud . hallo , Sõrs kuuleb . tere , head investeerimishuvilised , te olete ennast sättinud Eesti kõige praktilisema investeerimispodcasti lainele . täna on 11. september , kell on saanud kell 3 päeval ja stuudios minu vastas on seekord võtnud koha sisse kaks meest , et Meelis , kellega me olime eelmine kord siin koos , ja Kaimo , tere Kaimo ja tere Meelis . tervist , tervist . tervist . Miks me oleme täna kolmekesi , et ühelt poolt , et Kaimo pole siin tükk aega käinud , aga siin Baltikumi ettevõtetel on tulnud huvitavaid tulemusi , et sellest võiks ta nagu täna rääkida . ja kuna täna Kaimo on stuudios , siis me Meelisega enne saadet leppisime niimoodi kokku , et kõigepealt täname eelmise saate eest väga palju positiivse tagasiside eest ja küsimuste eest ja me võtame järgmistega korda need küsimused , me täna kõike seda ei jõua . ja võib-olla mõned nopime sealt , et millele nagu peatume ja kuna noh , turgudel on võib-olla natuke ka närvilisemad ajad , siis möödunud nädalal me nagu uusi tehinguid ei teinud ja selle portfelli teema juurde tuleme siis järgnevatel kordadel nagu tagasi , et aga kui nüüd otsast pihta hakata , ma ütlesin , et täna on 11. september , et kas sa mäletad , Meelis ja Kaimo , noh , te olete noored mehed muidugi , Kaimo võib-olla ei mäleta , aga Meelis mäletab võib-olla , et mis juhtus 11. septembril , aasta vist oli 2001 või ? jaa , täpselt , ja kusjuures mina mäletan seda väga täpselt , ma olin suht poisike ja ma vaatasin CNN-ist , ma mäletan , kuidas need tornid seal põlesid , on ju . ja jutt on siis USA kaksiktornidest . just, et 9/11, et kus need kaksiktornid lasti siis alla , et ja paradoksaalne on see , et tegelikult ma pidin minema USA-sse ja lennupiletid olid täpselt 11. september , aga mõni nädal varem siiski mingid kuupäevad ei sobinud ja vanemad muutsid selle pileti ära . nii et selles suhtes lõppude lõpuks me küll läksime sinna USA-sse kuu aega hiljem ja käisin seal rusude juures ka ja nägin nagu , mis seal täpselt toimus , et päris sihuke värvikalt on meeles siiamaani . mina mäletan , ma olin Hansapanga kontoris tööl ja kui see noh , uudis nagu tuli , noh , läbi Bloombergi jooksis sisse , noh , siis alguses tundus , et noh , et ei ole võimalik , et noh , et see on mingi valeuudis , on ju . aga kui see hakkas nagu tulema CNN-ist igalt poolt nagu telepilti , siis sa vaatasid , et ei olnudki nagu uudis vale ja no turgude kontekstis see oli ikkagi päris totaalne kaos , et minu meelest USA börs vist pandi isegi kinni natukeseks ajaks . jaa , minu teada need börsiserverid asusidki seal tornides ja USA turg tegelikult elas selle crashi nagu kõige paremini üle , seepärast et börsid töötanud ja kõik Aasia , Euroopa ikkagi kukkus päris korralikult noh , vaba langusesse . aga kui me nüüd tuleme tänasesse päeva vaikselt nagu tagasi ja see nagu meil see uus saateformaat on , et kõigepealt nagu makrouudised , et mis meil siis möödunud nädalast nagu silma jäi , et võib-olla ma teen ise otsa lahti , et meil oli üks päev oli natuke lühem , et esmaspäeval olid siin USA börsid kinni ja nii edasi ja makronumbrid tuli ka võib-olla natuke vähem ja no ütleme siin töötu abiraha numbrid tulid , et noh , oodati , et 233,000 inimest põhimõtteliselt esitab siis taotluse , et need abirahasid saada , tegelikult tuli 216,000 , noh , natukene vähem , justkui nagu tööturg näitab jälle nagu tugevuse märke , aga noh , tegelikult mitmed analüütikud tõid ka välja , et noh , üks päev oli ikkagi vähem , et oli need taotlusi võib-olla ka vähem aega esitada . jah , ja see võib-olla oligi niisugune nädala põhi niisugune makronumber , et mida me nüüd teravamalt jälgime , on ju , et ja noh , nagu eelmine kord me rääkisime , et see yield-kurv on nüüd inverted , ehk see noh , pöördes ja nüüd hakkas 13. kuuga tegelikult siin jooksma , ja nagu ikka , et see , kui need , see tööturg on nii-öelda , mitte tööturg , vaid see yield on nagu inverted , siis ma vaatasin , et ajalooline majanduslangus , see keskmine , hakkabki sealt 14. kuust jooksma , nii-öelda see majanduslangus . et noh , seal on muidugi vahemik , et kõige lühem on olnud seal alates 7. kuust ja kõige hilisem on siis ka 24. kuust , aga nii-öelda iga kuuga nüüd suureneb see tõenäosus , et me läheme nagu majanduslangusele lähemale , nii et ja kindlasti see initial jobless claims on see data , mida siin hoolega jälgida , et no see oli üks , on ju , aga samas ütleme , ma poole silmaga jälgisin ka , et noh , mida teeb nagu teenindussektori siis ISM ja põhimõtteliselt ka nagu tööstussektor , siis teeninduses augustis
1,8 punkti oli hoopis kasvu, et noh, see lõplik number tuli 54,5, et noh, kuulajatele teadmiseks, kui see number on üle 50, see tähistab ikkagi kasvu, ja ootus oli tegelikult 52,5, et noh, seda ka nagu löödi. Ja ikkagi nagu väga tugev on, et kõigest hoolimata on see Ameerika majandus nagu väga tugev, ja noh, et natuke selle taustal ka siis USA rahandusminister Janet Yellen, noh, kes ka kunagi oli ju keskpanga juht, ütles, et tema on ikkagi nüüd üsna kindel, isegi sõnastus inglise keeles vist oli, et väga kindel, kui nagu täpselt olema, et USA's tuleb pehme maandumine, et ei tule majanduskriisi. Jaa, et me oleme siin näinud ka, et siuksed suur pangad on ju lükkanud seda majanduslanguse tõenäosus protsenti 15 peale, et 15%, et see üldse nagu tuleb, et vaatame huviga, et tundub küll, et see aasta nagu pigem ei tule ja noh, võib-olla natuke isegi kui see tuleb, kui äkki saab siin paraleele tõmmata vaata Eestiga, et ka Eesti on ju kuuendat kvartalit majanduslanguses, et keegi nagu ei tunnetagi seda, et miks mitte ei lähe ka maailmas niimoodi. Ma tulen ikkagi Hiina, võtta. Mõtlesin, et see kord Hiinast ei räägi. Aga kuna, ütleme, see meeleolu võib-olla natuke on stabiliseerunud, Hiina poole pealt, kui ma nüüd nagu pealkirju vaatan ja vaatan siis nagu need reaalsed numbrid ka, mida nagu mõõdetakse, siis Hiina kohta siis möödunud nädalast on sellised märksõnad, et krediidi kätte saadavus on hakanud natukene paranema, deflatsiooni surve väheneb, noh, tuletan meelde, et neil ei ole inflatsioonist juttu, neil on deflatsioon ja nüüd on nad liiguvad võib-olla sinna suunas, et tekib väike inflatsioon, ja nende enda rahvusvaluuta jõen on siis natuke nagu tugenema hakanud, et aga endiselt, noh, see põhimure koht on kinnisvara, noh, me räägime hiljem ka siin Eesti kinnisvarast ja Baltikumi kinnisvarast, et kas sina, Meelis, usud, et Hiinas nüüd tõesti selle nädalaga vaikselt on asjad paremaks läinud? Ei, ma ei usu, et küll ma vaatsin tõesti, et tulid ju uued augustikuu ekspordi ja impordi numbrid, mis tegid kerge siin taastumise, et see eksport seal kukkus ikkagi 8,8% ja import oli kuskil seal 7% madalam kui aasta tagasi, et noh, kerge taastumine, aga noh, numbrid on ikkagist üsna kehvakesed, ma ütleks, et kui me nüüd võib-olla teise blokki juurde läheme, et mis me siin möödunud ka rääksime, et kes võiksid olla meil siin möödunud nädala võitjad ja kaotajad, siis võib-olla võitjate poole pealt ma teen siis ka taas ise otsa lahti, et siin meie enda kodupöörsilt päris väike ettevõtte, aga Modera, kes siis erinevalt autode tarkvara lahendusi välja töötab, jõudis kasumisse. Et no ütleme keskkonnas, kus paljused sellised nagu uued väiksed ettevõtted on noh, raskes seisus, et raha enda nagu kallimaks ja näid on edasi, siis ütleme investorid järjest enam ju hakkavad vaatama, kuidas ettevõtete rahavood on ja ma arvan, see uudis kindlasti nagu meeldis investoritele. Ja mis võibolla ka mulle silma ei üks juhke väike ettevõtte, et noh, suuremalt osalt USA tulemustooaeg hakkab nagu läbi saama, aga mõned üksikud väiksemad ettevõtted ikka veel avaldavad enda tulemusi ja kunagi me rääkisime ka, mäletad, siuke ettevõtte nagu Aerovironment. Tuletame kuulajatele ka meelde, et kellega nagu tegemist on. Ja lühini ticker on AVAV, et tegu on siis droonide valmistajaga USA's, kes toodab just siukse kamikaatse droone ja militaartehnikat. Ja mäletan, kui Venema rünnak Ukraina vastu algas, siis ka uudistes käis läbi, et USA saatis nagu siuksi Switchblade droone, just Switchblade 300 ja 600, ehk nad on erineva siukse võimsusega ja tundub, et noh, sõjast on nüüd poolteist aastat möödas ja ettevõtte müügi käive on korralikult suurenenud, et tundub, et need droonid on ikkagist seal sõjas ennast tõestanud ja ettevõtte on noh, kas usalt mingisuguseid tellimusi saanud, nii et kui see aks enda tulemustega tuli, siis kohe hüppas 20% kõrgemale, nii et siuke korralik käib üllatus ja ka mõni analüütik seal kohe tõesti sinna sihti seal 95 pealt 128 peale ja tegelikult ettevõtte market cap on üsna väike veel 3 miljardit, et
vaadates seda sõjakäiku ja seda arengut, et palju nagu droonid mängivad rolli tänapäeva sõjas, et ma usun, et see on päris selline huvitav ettevõte, mida siin jälgida ja kindlasti nad suudavad veel üllatada. Et... Möödunud kord me natuke mainisime ka, et on tulemas selle aasta suurim IPO. Siin USA-s me nüüd täpselt ei teagi, millest need kuupäevad on võib-olla sõnada täpsemalt, aga sellised eelindikatsioonid on nüüd paigas, et mille see investorit huvi võiks olla, et tuletan meelde, et tegemist on siis ARM-nimelise ettevõtte, kes on siis pooljuhi tootja, Inglismaa ettevõtte läheb USA börsile ja noh, esialgne selline IPO innavahemik on nagu välja tulnud, et võiks olla 47-51, noh, see võib ju sealt ka üles poole minna, aga see on juba 6 korda üle märgitud, et ma sellepärast panin ka selle nagu nädala võitjate poole peale, et huvi tundub on suur. Ja see minu tead hakkab kauplema 13. septembril, ehk siis kolmapäeval. Mm-hmm. Ja no mitte kohe turu alguses, et üldjul nad alustavad selle Eesti aja järgi 6-7 aeg, et sõltub. Aga jah, kindlasti väga oluline IPO, üks suuremaid siin viimaste aastate jooksul ja noh, ka selline boomiv sektor, et kõik see AI ja chip technology teema, et kindlasti see avaneb selline korraliku käpiga. Nii et. No enne kui me võtame nüüd, tõmbame Kaimu ka vaikselt vestusesse, et võib-olla vaatame need eelmise nädala kaotajad ka, et sa eelmine nädal rääksid meilis siin võitjate hulgas ja ta oli nii võitjate kui kaotajate hulgas. Noh, see nädal ma panin ta kindlalt kaotajate hulga, noh, tegemist on siis selle sama Vietnami, ma ei tea, väikese elektriauto tootjaga, et noh, ütleme, mis turuväärtused pole üldsegi nagu väike, aga market cap on, ütleme, siis likviidsed aksed on nagu vähem. Et see kukkus siis nädalaga pea 40%, et kas jätkuvalt on siis nagu kasumvõtme, mis toimub seal? Jaa, Finvest, see skämm ettevõtte, et kellel see meeles ei oleks, et tõesti, et eks ma ütleks, et see liigub enda õiglase väärtuse poole, et tõesti, noh, ta on sinna $17 kanti kukkunud, ta ju käis siin alles 90 ka, ei, et ja noh, vaadates tõesti seda FinFasti market cap, et sisuliselt oli, noh, kui ta kauplema hakkas, ei, ta oli juba teisel päeval suurem kui see arm IPO, mis siin tuleb, et noh, täiesti absurdsed numbrid, et ma usun, et seal, noh, hetkel võib seal nagu tehniline põrge küll tulla, sõpast on nii palju kukkunud, aga pigem ta liigub sinna õiglasväärtuse poole, et alla 10, et sinna 2-3 suunas ma spekuleerin. Nii et... No mina palin, ma ei tea, kas sa oled mõga nõus, Meelis, aga mina palin nädala kaotatud tulka ka Apple'i. Ta kaotas siin nädalaga turuväärtust üle 200 miljardi dollari ja peame põhjused, noh, Hiina ametnikele vist Apple'i telefoni ei lubata väga enam kasutada. Jaa, tõesti, ma vaatasin ka see Apple'i graafikut, et ta on siin septembris on kukkunud kuskil noh, ligi 10% ja 200 plus miljardit on turuväärtust kaotanud, et ja tõesti süksed noh, hirmutavad sõnumid seal Hiina poolt on, et kelle valitsus ametnikele ei lubata tööl enam iPhone'i kasutada ja mille pärast see turg nagu paanitsema hakkas on see, et tegelikult see Hiina kavatseb keelu laiendada veel riigiettevõtetele, et seal on nagu olulist rohkem töötajaid ja iPhone'i kasutajaid. Et ja noh, kindlasti väga, väga siuke halb momentum Apple'ile, kuna nagu me teame, et siin ju Apple on kohe tulemas enda iPhone 15-ndaga välja, see ongi vist teisipäeval homme. Ja on see nädal, see on homme. Jaa, et homme ja siuke väga, väga halb ajastus iPhone'ile, aga noh, jällegi ütleme, eks see Hiina võib endale ise nüüd kuuli natuke jalgalast, et kui vaadata palju Apple Hiinast tulusid saab 20% ja kui vaadata palju Apple toodab enda iPhone'idest Hiinas 85%, et sisuliselt kui nüüd Hiina kärbib seal no, Apple tooteid või keelab nagu... Siis koondatakse veel rohkem. Ja ma mõtlen, et jah, me just mingi aeg rääksime, et Hiina noorte töötus on nagu nii kõrgel läinud ja siis visatakse nagu väga suurele ettevõttele, kes toodab no, ka
ekspordiks , mis on väga oluline , on ju . et nii palju tooteid ja väga suures mahus , et kui sealt nüüd ka veel koondama hakatakse , et siis on ju Hiinal endal nagu üsna keeruline situatsioon , sellepärast et otseselt või kaudselt ma leidsin sellise numbri , et Apple'iga on seotud kuskil ligi 1 000 000 töökohta Hiinas ja SKP-st on väidetavalt sihuke 60 miljardit see Apple'i sihuke käive nii-öelda aastas mm-hmm. et need on tõesti väga suured numbrid , et mis nagu kindlasti mõjutavad Hiinat ka ja võib-olla annab isegi Apple'i taolistele ettevõtetele sihukese lisamotivatsiooni , et seal turult natuke välja minna . jaa , aga nüüd kella peale vaata natukene , siis aeg läheb ja nüüd võtame meie jutu nii-öelda kaasame meie vestlusesse ka Kaimo ja kui me rääkisime siin nädala võitjatest ja kaotajatest , noh , seda ma sinu käest ei küsi , aga me hakkame nüüd rääkima Baltikumi ettevõtete võib-olla võitjatest ja kaotajatest ja kui sa lubad , siis võib-olla alustaks energiasektoriga , et noh , meil siin kaks suurt ettevõtet , Enefit Green meil endal ja siis Leedus Ignitis , et kuidas neil , ütleme , viimasel ajal läinud on , et alates võib-olla siis kevadest või kuna me viimati rääkisime või aastavahetusel , ma ei mäletagi , aga kuidas neil läinud on viimasel ajal ? Jaa , mõlemad ettevõtted on tänaseks oma esimese poolaasta tulemused avaldanud ja tegelikult need olid mõnes mõttes erinevad . et kuna Enefit on puhtalt taastuvenergia tootja ja meie regioonis olid siin poolaastal ajalooliselt kehvad ilmastikuolud , siis see oluliselt mõjutas Enefiti tulemusi . ja näiteks just madalad tuulekiirused viisid tuuleenergia segmendi tulud üsna sügavasse langusesse . Ignitis samuti nägi siis oma rohelise energia segmendis langust , küll aga seda pisut kompenseeris nende nii-öelda hüdrotootmisvõimsused ja teiselt poolt on Ignitisel lisaks taastuvenergiale ka muid segmente , mis siis mingil määral kompenseerisid just väliste faktorite negatiivset mõju . aga kui vaadata pikemat perspektiivi , siis tegelikult meie oma vaadetes pikas perspektiivis mitte midagi sisuliselt ei muutnud , vaid isegi tegelikult näiteks Ignitise puhul me hinnasihti tõstsime . Eelkõige oli seal põhjuseks see , et kuna mõlemad ettevõtted kasutavad pikaajalisi elektrimüügilepinguid ehk siis PPA-sid ja nende osakaal on järjest kasvav ettevõtete portfellis , siis tuleviku rahavood selle tulemusena muutuvad järjest nähtavamaks ja paremini prognoositavaks . ja seega on ka meie elu pisut lihtsamaks läinud ja nii-öelda positiivsed tuleviku väljavaated on mõlemal ettevõttel igal juhul olemas , et eelkõige tuleneb see meie regiooni madalast energia isevarustatuse tasemest ja võimekusest . Nii Leedus kui Eestis on vajalik investeerida tootmisvõimsustesse ja eelkõige taastuvenergia tootmisvõimsustesse ja mõlemad ettevõtted on hästi positsioneeritud , et nendest investeeringutest siis kasu lõigata . kui ma nüüd uudised loen , siis noh , mina ei vaata neid kindlasti nii põhjalikult kui sina , aga ikka aeg-ajalt tuleb mingi teade , et kas nagu avati mingi uus tuulepark või plaanitakse nagu teha , et kuivõrd sa nagu jälginud oled , et kuivõrd nagu graafikus on , et mõlemal on suured investeerimisplaanid , et eriti vist Ignitisel , et see on üks pool , et kuidas nad nagu graafikus on , ja teine pool on teatavasti see kapitali hind on meil kallimaks jäänud , et kuivõrd see neile haiget teeb või kas üldse teeb , et ? jaa , et need investeeringud on mõlema ettevõtte puhul planeeritud pikaajaliselt , ehk siis need on järk-järgulised , suuremad projektid on veel ees , aga osaliselt on juba töös , noh , huvitav oligi näiteks ka Enefiti puhul see , et üks aspekt , mis meid esimesel poolaastal üllatas , oli see , et sellised ehituses olevad võimsused tegelikult juba võeti osaliselt kasutusse ja sealt tuli nii-öelda täiendav toodang , millega me ei olnud arvestanud . et nii-öelda järk-järguliselt need asjad arenevad ja
ja noh, ikkagi nii-öelda energiajulgeoleku ja elektrihindade seisukohast on taastuvenergialahendustesse investeerimine oluline, sest et mida rohkem energiat me oma koduriikides toodame, seda vähem me siis sõltume sellistest ebakindlatest ja kallitest fossiilkütuse tarnetest ja seda soodsam on lõpuks ka siis elektri igale tarbijale, et huvitav on jälgida võib-olla seda, et kui on sellised suured elektrihinna kõikumised, siis kuidas arendatakse selliseid tarbimise juhtimise lahendusi ja näiteks ka salvestus lahendusi, et tuleviku perspektiivis saab see kindlasti huvitav olema. No ma tean, Meelis võib vastu vajalda, aga ma arvan, ta vaidle vastu, et talle meedivad elektriautod, erinevad tootjad, aga nüüd kujutame elu edasi, ma ei tea, ütleme siin võibolla 15 aastat või, no ütleme, me siin 2035 meil enam ei tohiks nagu olla enam nagu siilkütuse sõitvad autosid, noh, müüja ei tohi, nad rõiguvad jälle, aga müüja ei tohi. Et minu küsimus on nagu pigem sellega seotud, et kas meil nagu tuleviku vaates, kui meil on, ma ei tea, iga teine auto ja mingil hetkel, ma ei tea, 4-3 autot on elektriautot, kas neile kõigile seda elektrit jagub ka siis? Et jah, et noh, sisuliselt meil on kogu liiklus täis, on ju sellised akupankasid, et võibolla hoopis kasutada neid autosid tulevikus pigem nagu akupankadena, et nii-öelda salvestada mingi üleliigset elektrit nagu sinna, pigem see oleks juba lägid. Ja Kaimo, et võtta, ma mainisin, et Ignitis ja Enefit mõlevad investeerivad päris palju on ju, aga neil on mõlemal ka päris tugev dividendipoliitika, et kas oskad sa nagu innata, et kas jagub nagu mõlemale poole praegu, et ühelt poolt nagu tulud on võib-olla natuke väiksemaks jäänud, kulud võib-olla natuke kasvanud, on vaja investeerida ja raha on kallim, aga kas jagub ka dividendideks? Ja me usume, et mõlemad ettevõtted oma dividendipoliitikas suudavad kinni pidada, et need dividendipoliitikad on ka tegelikult nii seatud, et need oleksid kooskõlas ettevõtte pikaajaliste investeerimisplaanidega ja nii-öelda aktsionäridele väärtusloome oleks siis mõlema poolne. Et selle koha pealt me ei näe küll, et nendel ettevõtetel dividend löögi alla satuks. Ühesõnaga kokkuvõttes mõlematele ettevõtetel keerulisele ajale vaatamata noh, läheb võibolla natukene halvemini kui eelmine aasta, kui oli nagu super tulemused, aga ikkagi hästi, jätkuvalt nagu hästi. Aga kui me võtame nüüd järgmise sektori, mis on, noh, ma arvan, eestlaste lemmik varaklass üldse, on kinnisvara. Et täna on seal tõenäoliselt, mitte tõenäoliselt, vaid kindlasti on keerulisemad ajad, et me teame, miks see niimoodi on, et vahepeal investeeriti ja osteti hästi palju kinnisvara, nüüd on raha endlenud nagu oluliselt kallimaks. Ja me näeme ju, mis meil siin ümbering on, et noh, Hiinast me läheme siin Meelisega nii palju rääkinud, et rohkem võibolla ei taha, on ja aga kui me vaatame kas või kodule lähemal, ütleme siin Soomet ja Rootsit ja me rähi riike, siis noh, on ju keerulisem, aga kuidas meie kinnisvara ettevõtetel läheb, et noh, teie vist katate siin Merkote ja Baltic Horizon Fondi, et mis seis seal on? Kui alustada Merkost, siis Merkol tegelikult täna läheb väga hästi, et esimesel poolaastal anti üle 500 korteri klientidele ja noh, kuigi nii-öelda uus müügi tempo on oluliselt langenud, siis selline korterite bilants on Merkol tugev ja lisaks on neil üsna suur varu nii-öelda arenduspotentsiaaliga krunte, mis tähendab seda, et kui majanduskeskkond soodsamaks muutub, siis on võimalik taas arendusprojektidega alustada. Aga senikaua, kuni siis selline elukondlik kinnisvara nii-öelda mahtude poolest madalamal püsib, senikaua on Merkol nii-öelda tulemuste polsterdamiseks rekordilisel tasemel ehituslepingute portfeli jääk, mis oli siis juuni lõpu seisuga 418 miljonit eurot. Ja see siis tasakaalustab nii-öelda korterituru languse mõjusid, et just siin meie regioonis taas on näha, et investeeringud just avalikus sektorist on suurenenud näiteks julgeoleku valdkonnas, taastuvenergeetika valdkonnas ja samuti ka Rail Baltica projekt on kaasa toonud uusi hankeid,
et sellest tulenevalt on tegelikult ehitusmahud kolmes Balti riigis püsinud siin eelmise aastaga võrreldes üsna samal tasemel või isegi pisut kasvanud. Ja noh, muidugi erasektor, mis on siis sellistele hinnamuutustele võib-olla kiirem reageerima ja tundlikum, et sealt poolt on investeeringud täna vähenenud, aga siiski ütleks, et Merko puhul on tööd piisavalt ees ja muretsemiseks põhjuksid ei ole, et noh, viimaks veel on Merkol väga tugev bilants, kui võrrelda neid konkurentidega. Et näiteks oma kapitali määr on Merkol üle 50%, et siin näiteks lähimate konkurentide Nordeconi või Epsoriga võrreldes siis on neil selline bilansi tugevus oma jagu parem ja see nagu positsioneeribki neid hästi ka näiteks avalikel hangetel edukalt konkureerimiseks. Kas ütleme siuke väljavaade ikkagist sind ei hirmuta, et ma loen ette on ju siin lähisündmused meie regioonis on ja et just oli uudis, et Helsingi kinnisvara kukkus augustikuus year over year ootamatult palju 11% ja ka peaminister ütles, et olukord on väga keeruline, et ehitus on täielikult seiskunud, kui me vaatame nagu USA poole, siis USA's samuti augustis olemasolevate majade müük kukkus siin 17%, mis on by the way suurim kukkumine alates 2010 aastast. Samamoodi on hüpoteegi avalduste arvuga, mis on kukkunud aastasse 1995 ja noh, loomulikult ka intressid, et see USA's on 30-aastane fikseeritud intressi määra, et kuskil seal 7-8% vahel, et noh, inimestel puudub siuke võimalus võtta isegi siukse intressi määraga laenu ja noh, samas on ju, noh, kui vaadata Eesti numbreid, siis ehituslubasid väljastati 41% vähem kui aasta varem, et jah, Merko tegi siin head müüki, aga kas see ei või olla see, et need müügid, mis täna nagu sisse tulevad, on kõik need eelmine aasta nagu sõlmitud lepingud, et uut müüki nagu peale ei tule, sellepärast, et intressi määrad on nii kõrged ja ka kindlasti see taskukohasusindeks, noh, näiteks USA baasil taskukohasuse indeks on madalamal kui 2006 aasta, mis oli nagu eelmise kinnisvara buumi tippude tipp, ja täna me oleme veel 10% madalamal, tähendab seda, et mitte keegi sisulist ei jõua seal nagu kinnisvara vahetust teha ja noh, uue ostust rääkimata, et minust väga, väga pilviseks on see taevas kiskunud ja siin Eestis on samamoodi, et eks me kõik tunnetama, et see elukallidus on nagu nii palju peale tulnud ja intressi määrad on üles läinud, aga kinnisvara hinnad just kui ei ole nagu eriti liikuma hakkandki, et võrreldes nagu muude riikidega just. Ja noh, tegelikult ajaloolist on alati nii läinud, et millal hakkab kinnisvara turu langus, kõigepealt kukub nagu tehingut käive ära, siuke noh, turu jahenemine ja isegi kui aastakese turg nagu seisab, siis mingil hetkel need kinnisvara hinnad ikkagi kolistavad alla, sõpest, et hetkel ilmselt mille pärast see turg hoiab, on lihtsalt see, et pole koondama hakatud, et nii kaua kui inimestel on töökoht, nii kaua nagu tõmmatakse püksirihma koomale, saadakse hakkama, noh, autoliising on tõusnud, kodulaenu intress on tõusnud, toiduhinnad ja nii edasi. Kõik on see nagu kerib, aga kui piisab selles, kui nüüd töötusmäär hakkab üles minema, koondamised piisab, kui perekonnas nagu üks inimene kaotab töö ja siis ongi see sundmüük, mis sa lõpuks ära teed ja see võib nagu selle lumevalja panna veerema. Kaimo, kas Meeli saab liiga õudset juttu? Kui nüüd algusest minema hakata, et siin võrdlus teiste turgudega, et võib-olla mis ma nagu Eesti puhul välja tooks on see, et meie majapidamiste nii-öelda laenukoormus on võrreldes siin näiteks USA või muude kas siis Skandinaavia riikidega just. Nagu oluliselt madalam. Et noh, nüüd korteriturul me näeme seda, et turult on pigem kadunud investorid, kes ostavad kortereid investeeringuks ja äriprojektideks nii-öelda, aga uue kodumüüki ikkagi endiselt toimub. Ja
võib-olla kui mõelda nagu üldse, et kinnisvaraarenduse segmendis sellist, et mis nagu eeldaks suurt langust siis või kas või hinnalangust, et siis noh, tegelikult järjest rohkem tuleb peale igasuguseid nõudeid uutele korteritele, igasugustele nii-öelda jätkusuutlikkuse ja muudele tingimustele, millele korterid peavad vastama, mis siis ka nagu teeb ehitust kallimaks ja mille tõttu siis korterite hindadel vähemalt tänases seisus veel ei ole olnud väga ruumi langeda. Et sellest nurgast vaadates jah, sellist suuremat langust pigem meie hetkel ette ei näe, et noh, kui veel siin vaadata Swedbanki näiteks makroprognoose, siis tegelikult noh, meie majandust prognoositakse, et sel aastal langeb 2%, aga siis hakkab juba vaikselt nagu taastuma. Samal ajal tööjõuturg püsib prognooside kohaselt endiselt tugev, et töötuse määr oli siin selleks aastaks prognoositud 6,5%, et see on tegelikult ajalooliselt väga madalal tasemel ja samas reaalpalga kasv peaks aasta lõpuks muutuma nagu positiivseks, millest tingituna võiks majapidamiste kindlustunne hakata vaikselt paranema, et noh, need on võib-olla siis nii-öelda sellised positiivsed vastuargumendid. Ja kui nüüd olla nagu, kui Meelis on nagu Eesti Michael Barry ja tal on mingile määralgi õigus, siis Merko pärast ma võib-olla ei muretseks, tõesti, need on nagu bilanss tugev oma kapitali palju, aga ma olen lugenud ka Baltic Horizon'i kohta, et on müünud mingid varasid, pigem nagu parema kvaliteediga varasid, võlga vist refinanseerinud päris kalli hinnaga, kuidas nendel läheb, kui peaks ikka hullemaks minema, kuidas nad hakkama saavad? Ja tõepoolest, et tänastel turutingimustel on Baltic Horizon olnud sunnitud müüma selliseid varasid, mille eest on võimalik saada võimalikult ligi lähedast hinda sellele, mis nii-öelda turuväärtus on, et sellest tingituna on nad olnud ka sunnitud selliseid paremaid objekte müüma ja samuti on siis tõesti võlakirjade just eriti intressid neil kõrged ja kahjumit siin näiteks teises kvartalis süvendas veelgi kinnisvara portfeli ümberindlusest tingitud kahjum, et nii-öelda kapitali kaalutud keskmine kulukuse määr on oluliselt tõusnud kõrgete intresside keskkonnas ja see kõik mõjutab Baltic Horizoni, et täna on, tuleb tunnistada, et fond on raskustes, aga nii-öelda riski altimatele investoritele võib see jällegi luua sellist nii-öelda kõrge riski ja kõrge potentsiaaliga võimalusi, et nii-öelda hind börsil on täna ikkagi ka vastab sellele kaestab probleeme. Absoluutselt, et jah, ühesõnaga ilmselt see hind ka kajastab nii-öelda üsna sellist negatiivset lähituleviku väljavaadet. Noh, et nüüd mitte liiga negatiivsus nagu kinni jääda, võib-olla ma teen ettepanek võtta nagu järgmine sektor, et põhimõtteliselt meedialahutus reisimine, et noh, et ma võib-olla räägiks nii Tallinkist kui ka Novaturasest, et mis on mõlemad ju selles sektoris kaudselt sees, et noh, tundub, et neil läheb ikkagi paremini vähemalt kui aastaga tagasi. Jah, et on näha, et sellised sektorid, mis võib-olla koronakriisis kõige tugevamalt pihta said, et need on teistest sektoritest pisut jõudsemalt ka nüüd pisut kiiremas tempos taastumas. Et, aga mõlema ettevõtte puhul siiski on nagu lisaks sellistele makroteguritele väga palju ka muudatusi ettevõtete enda ärimudelites ja sellistes strateegilistes otsustes, et kui alustada Tallinkist, siis esiteks on Tallink optimeerinud oma laevastiku suurust, ehk siis täna 15 laevast on 7 välja prahitud. Ja varem ei olnud on, ja, et nende nagu tulemused üle aasta on ühtlasemad. Jah,
on küll , aga noh , samas jällegi madalhooajal on tulemused oluliselt paremad olnud , et kui siin esimeses kvartalis üldiselt on kahjumit teenitud ajalooliselt , siis sel aastal jõuti juba peaaegu kasumi piirimaile ja teine kvartal oli juba rekordiline . Et on näha , et selline ärimudel on võib-olla noh , Tallink ise nimetab ka seda slim fit'iks , et koroona mõjus hästi , on ju , et siis lihtsalt muutus ette oluliselt efektiivsemaks , on ju , et just. Nüüd on see aeg kätte tulnud , kus aga neil oli ka , no Tallink maksis kunagi päris häid dividende , no siis tuli see kõva kriis peale , olid sunnitud võtma lisalaenu peale päris palju , et minu teada nad maksavad selle laenu päris kiiresti tagasi , millal saabub see punkt , kus noh , laenu on nagu piisavalt nagu tagasi makstud , et võiks dividendi oodata ? Meie oleme prognoosinud dividendi juba järgmisel aastal , ehk siis selle aasta kasumist . Seda eelkõige seetõttu , et tulemused on väga tugevad , ettevõtte rahavood on väga tugevad ja juhtkond on ise avaldanud , et nende selge eesmärk on sel aastal dividendi maksta , kui majandustulemused seda võimaldavad . Meie oma prognoosides näeme seda , et nii-öelda kasumlikkus , esimese poolaasta kasumlikkus siis jätkub ka teisel poolaastal ja siin teise kvartali lõpu seisuga oli tegelikult juba Tallinki netovõla ja EBITDA suhe kolmekordne , et see on juba noh , madalam , kui ettevõtte enda eesmärk on , et lisaks sellele siis on plaanis 500 töötajat koondada . Veel lisaks sellele , mis juba , kes on juba koondatud , on ju ? jah , et see on nüüd siis avaldatud , et mitmel erineval nii-öelda koduturul isegi . et pole siis veel piisavalt slim või ? veel ruumi . jah , et aga oskad sa öelda , et on ju meediast läbi käinud , et suur omanik Infortar ostab ka aktsiaid kokku , et mis selle taga võib olla , et kas selle taga on IPO või midagi muud ? Seda me niimoodi öelda ei oska , et noh , seda tuleks eelkõige küsida Infortari enda omanikelt , aga ma usun , et olenemata sellest , kas Infortar ise plaanib IPO-t või mitte , siis Tallinki aktsiat niimoodi kokku ostes võiks see ikkagi viidata sellele , et nad näevad ka ise seda potentsiaali . noh , suur omanik näeb seal mingit väärtust , et miks ta suurte summadega ostab , on ju . aga no vaat Tuuras , et no kui me Tallinkiga räägime , siis noh , sa võid peamiselt nagu Soome-Rootsi minna nendega , on ju , et aga noh , põhimõtteliselt no vaat Tuurase kaudu ka märksa kaugemale . Vahepeal ettevõte oli ju päris raskustes , need olid seal omad uued omanikud ja nii edasi , tundub , et pilt on nagu paremaks läinud , või ma eksin ? jah , et siin 2018 kuni 2022 aastatel oligi niisugune täiuslik torm , kus neil järjest erinevaid negatiivseid sündmuseid tuli peale , lisaks siis kriisidele , mis meid kõiki on mõjutanud . aga nüüd tõepoolest paistab , et ettevõte on oma sihid paika saanud , ärimudel on ka üle vaadatud ja siin ongi teada antud uutest plaanidest , et noh , esmalt kui vaadata viimast kvartalit , siis nägime nii-öelda demonstratsiooni konkurentsieelisest , et kui siin suurenes oluliselt pakkumiste maht Türgi suunale , ehk siis konkureerivad reisikorraldajad hakkasid suuremas mahus nii-öelda Türgi suunas reise pakkuma , mis on ka olnud Novaturase üks põhilistest liinidest , siis Novaturas otsustas oma pakkumised ümber korraldada ja suurendas pakkumiste arvu hoopis Montenegro suunale , mis on Türgist oluliselt kasumlikum Novaturase jaoks . et noh , sellist pakkumisega , tänu sellisele nii-öelda pakkumistega mängimisele siis eelmise aastaga võrreldes sarnase käibe juures oluliselt suudeti kasumlikkust kasvatada . teiseks siis ettevõte on nagu pööramas rohkem tähelepanu digitaliseerimisele . aga vist dividendist ka räägivad , et võib tulla jälle millalgi ? jaa , et ma just vaatasin , et meie prognoos näeb ette järgmise aasta dividendi tootluseks ligi 12% tänase hinna juures . et see on juba väga atraktiivne , noh muidugi on ka palju veel ebaselgust ,
aga selline on hetkel meie seisukoht ja noh, kui veel sellest digitaliseerimisest ja üleüldse protsesside efektiivsemaks muutmisest rääkida, siis teatavasti suur osa Novaturase tuludest tuleb ka läbi nii-öelda vahemeeste, ehk siis teiste reisikorraldajate, kellele siis makstakse erinevaid komisjonitasusid ja ettevõte plaanib siis nii-öelda sellist vahemeeste osakaalu vähendada ja ise otse klientidele rohkem reise pakkuda, mis samuti siis marginaalidele peaks väga positiivselt mõjuma. Ja kui nüüd arvestadagi, et plaan on oma kodulehed üle vaadata, oma nii-öelda algoritmid üle vaadata, mis siis genereeriksid nii-öelda õigemaid pakkumisi, siis hetkel meile tundub, et Novaturas on väga huvitav. Kas teil on hetkel, mis see hinnasiht on, kas see on ost või müük või? Meil on osta investeerimissoovitus ja hinnasiht peaks olema 4,5 €. Me rääkisime, et Tallinkil inimesed reisivad rohkem on paremini minema hakkanud, see reisijate vedu on nagu hea. No reisijate veo paranemisest on kindlasti Tallinna sadam nagu võitnud. Kui ma vaatan Tallinna sadama aksed, siis pigem on siin viimaste aastat kõige madalatavad tasemetel. Noh, mis see mure on? Kas kauba veod? Jaa, tegelikult jällegi. Tallinna sadamal on kõik sellised negatiivsed mõjutajad korraga ühte kohta kokku sattunud, et alustades siis reisisadamatest, et tõepoolest reisijate arv kasvas 13% võrra, aga samas reisilaevade külastuste arv langes 7% võrra, mis mõjutab siis Tallinna sadama tulubaasi oluliselt rohkem. Et noh, sellega seoses siis ka reisisadamat või vabandust laevatasud näiteks langesid 17% võrra, et noh, kui Tallink on oma kruisilaevad suures osas välja prahtinud, siis see on mõjutanud negatiivselt ja lisaks näiteks siis Peterburi liin on kruisidele tänaseks suletud sellise kruisi sihtkohana. Et, ja samuti siis muidugi kauba segment, et seal on ka nagu kaks poolt, et esiteks sanktsioonid, vedel ja puistlast peamiselt siis on kaubagruppid, kus on kõige rohkem nii-öelda sanktsioneeritud kaupasid, aga samas teised kaubagruppid nagu näiteks Roro või konteinerid, need on rohkem siis avatud sellistele majanduslanguse mõjudele. Ja tegelikult teises kvartalis nägimegi langust kõigis kaubagruppide mahtudes. Ehk siis ja noh, viimaks on ka kulude inflatsioon Tallinna sadama tulemusi oluliselt mõjutanud, et kuigi siin energia ja kütuse hinnad on langenud, siis palgakasv oli neil ligi 14% ja noh, muidugi siin esimesel poolaastal oli neil ka palju sellised ühekordseid kulusid, mis samuti tulemusi mõjutasid, aga üldiselt on tegevuskulud ka üsna märkimisväärselt kasvanud. Ühesõnaga, finantsjuhil tööd jagub ja no tõenäoliselt sellist palgakasvu nüüd lähiajal oodata ei ole, see nii kuni tulemused nagu paranevad on. Aga Lidl on meil siin Eestis olnud juba päris tükk aega. Algus räägid, tuleb Lidl, siis kõik teised kaotavad Tallinna kaubamaja kaasa arvatud. Kas see jutt on õige või mitte? Täna Tallinna kaubamaja tulemustes nii-öelda Lidli konkurentsi mõju oluliselt tunda ei ole. Pigem võiks öelda, et Tallinna kaubamaja tulemused on paranenud. Samuti on kasumipositsioon paranenud, et energiakulud, mis just supermarketite segmenti kõige rohkem mõjutavad, on langenud tänu energiahindade kukkumisele ja samuti on kaubamaja jõudselt investeerinud, et näiteks siis sellised energiasäästlikud lahendused, automatiseerimised, iseteeninduskassad, appid ja samuti e-kaubandus. Kõik need investeeringud on täna kaubamaja tulemustes juba oma mõju avaldama hakanud ja tulude poolelt samuti
võib-olla varasemast prognoos , nii-öelda pessimistlikumatest prognoosidest olenemata on ka kaubamaja müügimahtud , müügimahud hakanud taastuma , et noh , kui muidu räägiti palju seda , et müügimahud langevad ja käibed kasvavad ainult hinnatõusude toel , siis siin teise kvartali lõpu seisuga hakkasid ka müügimahud juba taastumise märke näitama . et sellest tingituna ei saaks öelda , et Lidl oleks märkimisväärset mõju kaubamajale avaldanud . Võib-olla võtame see ettevõtte tulemuste ploki lõpetuseks viimase ettevõtte , mis on rõivatööstusest ja see ei ole Eestist , et kui meie Baltika kuulsused on lõppnud , kahjuks lõppes siin börsil on ju , siis lõuna poole on üks rõivaettevõte , kellel läheb minu meelest nagu päris hästi , et Apranga , et mida nad paremini teevad ? esiteks , kui makro poolelt minema hakata , siis rõivatööstuses või nii-öelda rõivakaupade osas on nõudlus üllatavalt tugev olnud , samamoodi nagu esmatarbekaupade ja toidukaupade osas näiteks . Teiseks on Aprangal selline juhtiv turupositsioon , et Leedus , ehk siis oma koduturul , on nende turuosa circa 20% ja Lätis , Eestis 15%, et neil on üsna hea selline kaupluste võrgustik , mis noh , tänaseks ka on fookus all , et seda optimeerida , et pisut on vähenenud nende kaupluste arv ja sellised ebaefektiivsemad asukohad on suletud . aga jah , tugev turupositsioon ja sellest tulenev nii-öelda selline võimekus hindade osas siis nii-öelda läbirääkimisjõud hindade osas , et just näiteks rendihindade suhtes on Aprangal võimalik oluliselt paremaid hindu küsida võib-olla kui konkurentidel , see on üks pool ja teine pool on see , et nende ärimudel eeldab suhteliselt madalaid investeeringuid , ehk siis neil ei , nad suudavad üsna stabiilselt tugevaid rahavoogusid teenida , kuna nende sellised CAPEX-i vajadused ei ole väga kõrged . ja seega jah , ütleks , et tegemist on sellise küpse ettevõttega . hästi juhitud siis . ühesõnaga , aitäh sulle , Kaimo , me siin jätkame saadet ja sa võid ka rõõmsalt nagu sekkuda , aga ma tahtsin Meelisele võib-olla hakkab siin saade vaikselt lõppema , et mis nagu vaadata pilk sellesse nädalasse , mis siis nagu toimuma hakkab , et täna on siis Oracle tulemused , rääkisime , et Apple'i uued telefonid tulevad homme , noh , soovitame võib-olla jälgida , kuidas siis turu reaktsioon on . Neljapäeval on Adobe ja Lennari tulemused , ehitusettevõte siis USA-st , ja neljapäeval tegelikult on meil Euroopa Keskpanga intressiotsus , mis on nagu oluline , on ju , ja kolmapäeval augusti inflatsiooninumbrid  aga meil on siin noh , mainisin , et lähemalt võib-olla järgmine nädal vastame rohkem nagu kuulajate küsimustele , mainin , et meie küsimuste aadress on investeerimisjutu@swedbank.ee , et küsige , mis teid nagu huvi , mis teemad teile huvi pakuvad , aga kui ma siit võib-olla mõned lubasin , et võtame , et jõuame ennem , kui saate otsa lõpeb , siis kasutaja Raha Küpsis ühelt poolt kiitis saadet , aga mis oli väga huvitav küsimuste all , et teatavasti noh , kõik kuulajad noh , võib-olla ei ole näinud , aga enamus on võib-olla näinud sellised turutsüklid , et joonistatakse sellisest noh , ühest faasist teise , kus on vahepeal turg on eufooriliselt positiivne ja siis võib-olla nagu depressiivselt nagu negatiivne , ja küsimus on siis meile võib-olla kõigile kolmele , et mis me arvame , mis tsükli faasis me nagu oleme , et sina , Meelis , oled iga päev seal turuvaasis , et kuidas maaklerite tuju on , et mis prognoos on , et kus me siis oleme , et kas on depressioon tulemas või on hullem juba möödas või kus me oleme ? jaa , et kõigepealt tõesti tänud selle küsimuse eest ja tänud kõigile selle positiivse tagasiside eest , mis me saime . et jaa , et Raha Küpsiselt täitsa õigustatud küsimus või et ja kusjuures seesama graafik , võite igaüks tegelikult otsida seda Google'ist , Psychology of Market Cycle , ja paratamatus on see , et ka see graafik on mul iga päev arvuti desktopil taustapildiks , nii et aga jaa , et see on ilmselt selline graafik , mida noh , paljud on näinud , need , kes ei ole näinud , siis võib-olla paari sõnaga , et seal on nagu turutsükli psühholoogia , kus mis sihuke pulliturg algab siin
alguses niisuguse lootuse, optimismiga ja läheb siis kuni eufooria vaasi välja, mis üldjuhul on ka niisugune market või ütleme turu niisugune tipp, kus kõik on väga excited ja põnevil ja eufoorias ja kõik ostavad nii nagu homset ei oleks. Aga kahjuks üldjuhul selles faasis tehakse turgudel ka tipud, kus hakkab niisugune esimesed närvilisuse faas sisse tulema, hakkavad langused ja mis läheb mingil hetkel on paanikaks, kapituleerimiseks, kus investorid ei suuda enam aktsiaid hoida ja panevad endale lossid kinni, mis nad on ostnud selle eufooria faasis. Ja see lõpeb siukse vihaga, depressiooniga, kus käega löömisega. Jah, käega loomisega, et kui aktsiate turud tõesti on juba kaks või kolmandat aastat, on langustrend, aktsiatel on käive ära kadunud, siuksed surnud laibad. Tuju on lõplikult läinud. Jah, surnud laibad, siuke miinus 80%, et siis kahjuks kiputakse loobuma ja ära unustama neid aktsiaid. Ja paraku see turg selline on, et finantsturud on 70% psühholoogia, ja 30% on siuke fundamentaalne pool. Aga kui vaadata, millises tsüklis me oleme, et siin on erinevad turud ka. Jah, erinevaid turge võib-olla vaadata, et ma mäletan, ma siin aasta algusest tegin võrdlesin ARK fondi ja Nasdaq mulli graafikut aastas 2000 ja täiesti identsed graafikud, et see korrelatsioon oli seal kuskil 90%, ma ütleks, et vahe lihtsalt selles, et 20 aastat on ja et see näitabki, et ega inimese psühholoogia ei muutus on täpselt samasugune, et lihtsalt on erinev ajastu, need mullid on täpselt samasugused ja kui need lõhkevad, siis nagu me mäletame, Nasdaq 2000. aastal tuli ju 70-80% alla, samamoodi nagu ARK ETF on ja kõik need suksed kasvuettevõtted, mis põletavad korralikult raha ja siia maani. Aga kui vaadata, praegu, mis praegu? Ja, et kui vaadata seda hetke, kus me selle kasvuettevõtetega oleme, siis ma arvan, et me oleme seal kuskil depressiooni faasis, kus on esimesed tõusud ka juba ära olnud, mis paljud investorid arvavad, et tõenäoliselt on see surnud kassi põrge. Tõus võib ka depressiooni tekitada, kus su positsiooni ei ole. see ongi see, et tänapäeval keegi ei usu enam, et see tõus nagu läheb edasi pikaajaliselt. Pigem on see, et see on surnud kassi põrge, ei hakka puutuma. ARK ETF oli siin aasta algus mingil hetkel 50% plussis. Täna on natuke tagasi tuld, et kas see on suku ostukoht või mitte. Ilmselt need, kes on selle ära müünud, nad ei taha enam seda selle ETF-iga seal tegeleda. Ja paraku, kui on suku maksimaalne pessimism turul, aktsiad on siin 80-90% all, et kindlasti ma arvan, et see on see liivakast, kus täna õigeid aktsiaid noppides sa võidki saada sellised 5x, 10x, 15x siukse viie aasta jooksul on, et lihtsalt peab leidma need õiged aksjad, et kui väga aksjatega jõua tegeleda, et siis võtagi mingit siuksed ETF. Ja osta juppaava. Jah, ja DCI mitte siin 2-3 kuu jooksul, aga järgmise poole aasta jooksul, 12 kuu jooksul, et pane iga kahe nädala tagant, iga kuu natuke sisse ja võtagi siht 12 kuud on ja aga kui vaadata siukest võib-olla peamiseid indekseid Nasdaq, S&P kindlasti igal ühel on mingi oma arvamus sellest, aga mina arvan, et me oleme jätkuvalt pulliturul. 2022 aasta oli karuturg, võib-olla see karuturg oli natuke teistmoodi, et me ei läinud sellel karuturul päris siuke paanikasse ja kapituleerumist, ma ka päris ei näinud, et küll protsentuaalselt käisime väga sügaval, 35%, aga ka päris nagu siukest tapmist või veristamist ei näinud, et aga jah, ma arvan, et ütleme, me oleme ju ütleme peaaegu uute tippude lähedal, seal 5-6-7% on indeksitel puudu ja ma ei välist üldse, et kui me siin aasta lõpuks järgmise aasta algujast lähme S&P Nasdaqiga kuskile sinna uute tippude kõrgusele või võib-olla isegi teeme uued tipud, siis kõik siuke mainstream media, Wall Street Journal, Financial Times, Äripäev on ja
need hakkavad kõik rääkima, et uutes tippudes suured pealkirjad ja võt, see on see level, kus tuleb uus raha turgu ja see uus raha nii-öelda pushib selle need aktsiaturud veelgi kõrgemale, et ja kuna praegu on siiski ka USA's on kolmas aasta nii-öelda üks aasta enne presidendi valimisi, mis on nagu ajalooliselt alati olnud nagu kõige tugevam aasta, et ma usun, et see järgmine aasta on ka veel siuke korralik pigem siuke positiivne aasta kuni presidendi valimistine välja ja ma arvan, et see võib mingil hetkel lõppedagi eufooriaga, et kus siis peaks olema väga tähelepanelikud ja hakkama mingisuguseid positsioone on ja kinni panema, mis on liigullut rallind ja et seda eufooriat tuleks müüa, et ma usun, et täna me oleme seal kuskil uue ootuse optimismi vahe peal ja vaadates seda, et turg nagu hindab järgmine aasta siukest pehmet maandumis sisse, et see, ma loodan, et nii lähebki, et hetkel see on minu tees nagu. Võtan viimase küsimuse, vaatan, meil on päris palju aega juba läinud, et Klevoni aksja kohta küsitakse, et mis variandid on seda aksjat omavatel investorit, et täna ja mida peaks jälgima või ootama, et ta börsit vist on läinud juba. Et põhimõtteliselt, kui sa pead minema aksjonidele koosolekule, ega ettevõttel enam ei ole ju kohustust mingit infot avaldada. Probleem on selles, kui sa tahad seda aksjat müüa, sa pead ise vastas poole leidma. Ja, et väga paljud aksetega nii, et nii-öelda see retail läheb nagu kottoidma, mis nagu kaaluvad, aga nendest lahti saada on üsna keeruline, et pead ilmselt sõbra ära rääkima, et saad need sõbra üle. Võib-olla sõbra tahab osta, et siis ei pea. Jah, aga mis hind on, vaata, et turul kauple. Hind ongi keeruline. Jah, see võib-olla viimane hind, mis siin börsil läbi käis, et selle võid võtta nagu aluseks ja tõenäoliselt, kuna see on ebaliikviidne, et siis veel -50% väiksemaks, et aga õnneks on see, et siin Swedbanki soides, et ega nad selles suhtes raha ei küsi, et hoidmine on õnneks tasuta. Et ma olen näinud ka selliseid keisse, kui kunagi olid hoidmisel teenustasud ja just Vene aksjatel, et paljud klientid... Päris kallid olid need. Jaa, see oli 32 eurot kuus ja vedelasidki sellised surnud ettevõtted kontol ja tee, mis tahad, lahti ei saa. Aga sellega me seekord nagu lõpetame. Ma loodan, et kuulajatele huvitav. Mina täna on siin Kaimo. Loomulikult meelis sind ka ja siis kuulmise järgmisel nädalal. Jaa, oli tore. Aitäh. Hallo. Juhu! Kuule siia lõppu tahtsin veel sulle öelda, et finantsteenust pakub Swedbank AS tutvu tingimustega ja pea nõu. Esitatud teave on informatiivne, tegemist ei ole investeerimissoovitusega ega kutsega osta või müüa väärtpabereid või teha muid tehinguid. Teave emitentide tegevuse kohta tugineb nende finantsaruannetel ja muudel avalikel allikatel. Cool, aga mis see emitentide on? Ei teagi niimoodi vahe praegu öelda. Ma ei tea. No see, ma näen nüüd. Ma näen ära toru. Näe, Tchau. Tchau.